Pini ni 39 Long Walk to Justice bangso keng pen kedam kachesong arni. Monit atum dak Rongkhang homosti arlo si dolo. Monit atum dak Doloni anang le alo ho. Doloni pen non kele ke Jaljuri. Salona. Salona. Jaljuri. Jaljuri. Rongkuroi. Anke Rongkuroi. La antang det si pake atum. Langhan. Langhan pale thupo. Si nelitum non la kipu pontang an arong amen an than pon thailo. Lasi lahai hui along rong rat kedo-an, rong asar mekar methur pen kachenglok kethe keding atum ning nangpathedunji lapen nangchetodunji, KGB nangchedunji aphansi nelitum ahin pen ke choningri ponlo. Atum pudam ik bompo. Lapu ejeng nam na, ejeng nam na. Hal, hal, stop le. La ejeng nam le, la ejeng nam le. Oh, lapu akhai ke alangli ke amek checharche. Bonsitame labangso kachesong khei det longri jok nangji pu apharman along kachesong alangli ta asave tame alangli apor nangchipidun aphan aning hanglo, lasi alangliphan nelitum si alangliphan ripon si vanbomlo. Alangli ta ning hangpik. Bonsitame alangli kopai kelangno ajok mek checharche. Lasi non nelitum kachesong bom along alangli tame nangdun ik bomlo. Nangli men chethan ik det tha ke hai. Neli men Jiten Tisso. Jiten Tisso dei, nangli Doloni Sarthe Teron arong along mekar arat lo. Oh, kalang dei. Jo, non tu alangli akehai ke bang amek le checharchedet pusitame bang khei longri kachinghon ajoine ko-an ne nangchepadukdun jo bang. Kam suri suri le do pusitame alang apor, alangli pu apor nangche-endunlo. To, nangli pen pini puji ma. Ning sam-olo Karbi Anglong arat non nangkeja sar, Angtong Ingti Kathar sar. Non pini laso program along mesen tovar nangkeja asonsi chethek unlonglo. Non ephrang ta Karbi Anglong aphan ke mesen klardak klarsap pen mesen ajakong nangvanpi pusi ning arong pensi non kekok tiki neli checharche. Anut kaprek kaprek along chiripdun pen vang pusitame neli pusi laso program along neli ta asap sove ta cherapdunlo. Chorolo, chorolo, chorolo. Da ante bari bomang dei. Oi, da. Oi. Lalo. Oh, lasi lalo, non mo pen akehai Angtong Ingti Kathar alangli ahin pen tame pachini ponlo. Pini kopu pusi vangji ma. Lasi labangso non tovar damkri non kepho pon an arong. Doloni pen nangparbotlo. Oh, Doloni pen non vanglo. Lasi, Satgang Rongkroi. Labangso longva kedam kachesong atum aphan nangchetongdunji ning kehang atum, hirjume nangpajirdunji ning kehang atum, tovar akung kedoji, kevangji aphansi nelitum ta pachini ponlo. Lasi non nelitum vang ik bomlo. Pu alangli ta dolo. Vang bomlo non dak Doloni pen. Nangparlo jo pu Rongkroi nangpachiplai aphansi nelitum bor-i pon bomlo. Nelitum ha Phelangpi Kopili alangroi akung pen kechenglo, pen hopu Amreng, Jirikindeng, Mokoilum, pen pu Amreng alangroi. Santika along hat tet si nelitum halapu Langhenphi pen pu nangchikun pulo, Umchera, Umchera pen pu Hamren, Langchingba, pu Amtereng lapusi nangchikun pulo lapen pu Chinthong arlo pulo lasi chetang thailo non Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong ke non la nini kalite nithom angbong ke dak ke tangdetpo. Si non lake vang an sitame nelitum angbong pen bang jok tame a-ok aphan keheno pu ke avelang. Kadokave ta ingtangkring si dolang. Lapen non kevang an sitame rat atum nanglitum aphan thakthak hirjume nangkepidun. Lapen ning nangkepethedun, nangkeman nangkepengdun. Mesen, me-en methun, non anta ning theklong si dolo. Si non abangke kachesong alamthe ephe pini than tekangpo. Si non dak la tovar akok along lo, tovar akok along itum ajam lun pen, la secretary pen than tung lo, ilitum kadokave amat ke rong isi, rong berong thak amat ke itum song isivet, party isivet le kekroi kalivet tahai. Dhormo isivet kalivet tahai. Keduk keplang itum chingvai pri kalivet tahai. Seta non labangso kachesong lake itum athepi lake KJKB konat aso amen ke itum ingthan nangpo. Komatne athe aphan langselet nang, hijim nangpo aphan kali. Pirthe monit do-an ke chinghon theroi nang, seta non itum kachesong abangke ilitum anvan, ilitum alongle pelang, labangke ilitum bang aphan ke pi thekthelo. Pi ingtungte ko bang ni, pi ponte ilitum si ilitum bet ko bang. Pi ingtungte ko bang ni. Lasi bang hak bona mana so tungte bang amethang adet alongri bang kekir tanglo, bang amethang adet dorem lo. Non pudam nang Bihari atum sitame bang Bihar adet bang kekir tanglo, Bengali atum sitame bang West Bengal bang kekir tanglo, bang ahempi chidorem lo. Ilitum ke ehempi ta lahelo, ehemso ta lahelo, ilitum ke along kaprek ke Karbi Anglong kelong dam athai avelo. Si, emahang ke kadah helo, mo lapen mo kiji kejang pen kadah helo. Lasi, ilitum ke bang aphan ha bang kekir tang, bang keplang kekir tang, ha sining chiklo longso longle thai atum ha si ilitum si pidun nang nang kum tang ilitum ke lake vir tu dak kayang po. Lasi non nelitum chesong bom bang bom lo, laso akachesong ke ason kaprek kali, ilitum ke isi angbong cheplak nang, chesong sa nangpo aphan kali, he lahelo, Karbi Anglong along ke voter list pen kechenglok, longle phelang apota pen kechenglok, sakori goreng awasai pen kechenglok, keban bang kona mana aso aphan kipitang anta ingthan nangpo pu abangke ilitum adon tin, abangphutin ta ining isi, elam isi pen itum ningje thip nangpo abang. La isi le chundetlo pulotangte mo Karbi Anglong a-council along ke bang jo asong, bang jo aparty le nangchari sita, ilitum amonit jehang lake ingnipo. Ha hong pen ke bang ke itum kangni kalilo ke. Lasi non itum kachesong bom along ke itum kadokave rat sitame ining isi, ingting isi la isi ke ningje thip na. Karbi Anglong voter list along pen kona aso KJKB aso amen ingthan nangpo, lapen longle patta kipitang anta ingthan nangpo, lahui bang itum isi ke ningje thip na. Lahelo. Lasi itum ningje lo. Nangtum along sitame ahirjume nangpidun bompo, lapen kedam non ethang an sitame, e-ok epran sitame, nangtum ahirjume pen ingmesen pon, ingtang pon kring po, pusi itum ningje pathek ponpo, kardom. APHLC zindabad! APHLC. Ning sam ulo. Lang di. Neli angtong. Kamu koda? Chini lang. Joloi lo te. Doloni. Teni tumbang ko ba. Oi, oi. Pare bom ko. Jolo lo de ho kardom. Okay, bang. Bang taruh sitong. Oi, oi. Dei, kardom dei. Dei ho.